Ketika kesepakatan bangsa Aceh geubalot saboh tujuan, ikheun ngon bahasa gob, the main of the Aceh people, what they are want. Berarti keinginan bangsa Aceh nyan peue? Solusi bagi bangsa Aceh nyan peue? The best solution for Aceh peue? Ha, inoe takalon. Nyoe lakée meu'ah sibeurayeuk. Bék keusan neuntreuk manoe, geubeudôh geutanyoe ramé-ramé tabloe manok. Geurupoh hana tapeugleh, rupanya na musang lam geurupoh, ka tapeuleueh manok keunan, habéh manok teuh. Ha, teuma musang na lam geurupoh. Kiban cara tabloe manok, ka lheueh tamutang péng-péng, nyang mutang, nyang macam-macam lah, pokok jih sampai keureubeuen mita péng, itu biar oh, ceumatok, nyang ceumatok, nyang jak u blang, nyang jak u blang, nyang jak u laôt. Pokok jih segala daya upaya lah bangsa Aceh dengan tujuan meunyoe peunyata kemerdekaan ka lheueh beudroe geubali. Ha, tapi peunyata saboh konsensus nasional bangsa Aceh meunyoe ide lôn Kongres Bangsa Aceh akan melahirkan sidroe wali negara, kon dalam konteks tajak umum lagée nyoe ramé lagée nyoe, sabab musang pih na, hana kloi dan ibleuet mata jih musang lam geurupoh geutanyoe. Ka, watée ka ta-ôk-ôk lagée nyoe, tapeugah lagée nyoe, ka itamong dalam teknis. Dalam tabuka pintoe ka iteupeue ho tajak. Pane na peujuangan nyoe lakée ma. Hana peujuangan jih surak. Nyang surak nyan program. Program BLT, poh tanggal padum, uroe padum, buleuen padum, thon padum, padub tiep buleuen sigom teumé BLT. Nyan program, program peunjajah di Aceh. PKH, program. Nyan jiôk. Nampak, nyoe lakée meu'ah droeneuh Ayah Hasyim, karena lôn deungoe dari droeneuh. Ha, peu keu na ide. 4 Desember nyan kan uroe National Day of Aceh. Arti jih uroe kemerdekaan Aceh, nyan ritual. Uroe taperingati tiep uroe, lagée taperingati thon baru Islam 1 Muharram. Berdasarkan peue? Pada saat perpindahan Nabi geukheun tahun Hijrah, 1 Muharram dinyatakan tahun Hijrah. Jadi ketika perjuangan lagée nyoe teknik ka tapeugah, peue nyang teujadi baroe? Pakon program demo 7 uroe, minimal 3 uroe? Pakon hana teujadi uroe nyoe? Karena ka ta-ôk, ka tabuka bak umum. Di musoh hana teungeut di. Rapat harian, rapat bulanan, rapat mingguan, rapat bulanan, rapat kuartal. Tiep uroe peugah rapat, trok bak tembok ijaga lagée teuntra. Mat budi jaga tembok, walaupun tembok i Aceh hana iplueng. Lôn kira nyoe lakée meu'ah, mungkin beda pendapat ngon lôn. Sabab peujuangan hana ta-ôk jih bak nyoe. Nyang ôk nyan program. Program gotong royong, program peulahé aneuk miet, tabi thée, pajan tapeukoh aneuk miet, pajan takoh boh aneuk miet, pajan khanduri udeb, pajan khanduri maté, pajan haul. Meunyoe nyoe cara, nyan saban tapeugah baik-baik, "Hai, pat wakah, ho, kamoe ka meupubuet. Peue ka duek lom? Wakah han ka pasang budé-budé ju." Nyan tantangan keu tateuntang. Hana peue tateuntang kafé blah di laôt nyan, hana agama jih nyan. Hah? Nan mantong Jawa tan agama. Hana agama awaknyan, meunyoe na agama hana ipoh bansa Aceh. Hana irupah mantong, hana irupah harta raka Masjid Raya, ya cok, meu Belanda mantong nyang hana agama, nyang kafé hana ya cok harta wakaf. Nyoe lakée meu'ah Ayah Hasyim. Nyoe ka lôn peuleumah. Dalam TikTok nyoe kon tapeudupat teknis perjuangan, nyang tapeudupat pendidikan, kesadaran warga negara Aceh, bangsa Aceh, demi kepentingan nasional Aceh ditamong dalam kategori kaderisasi. Nyoe geukheun doktrin. Oh, 4 Desember nyoe tanyatakan nyoe. Ya, alah hana ikheun lé Jawa, peue ipeugah ka? Hah? Peue awai maté peue? Hah? Sabab di Jawa nyan, jih hana agama. Neubukti jih ureuëng nyoe awak Papua. Kon ureuëng Islam. Pakon awak Jawa, apa awak Papua, awak Timor Leste, ipeusaboh droe, ipeubibeuh nanggroe, termasuk tokoh Kristen, tokoh antar lintas agama dipeusaboh droe Papua. Itulah transmigrasi. Di Aceh hana payah tapeusaboh droe beutôi, karena tanyoe ureuëng Islam mandum. Lintas agama, saboh agama tanyoe. Hana agama laén di sinan. Walaupun na Cina padum droe lai jak bak Kléng nyan. Ka, pakon ureuëng geutanyoe na rab-rab 75 persen uroe nyoe, nyoe bék takaji dalam that lah. Dalam trok pimpinan Jawa, Presiden Jawa, Menteri Jawa ka geuruwöm boh kréh geupeugah, "Kamoe ateueh nan ulama seutia NKRI mati harga." Hah? Terbukti ban? Nyoe pat Teungku Chiki ka geuhém geupike nyoe tabenturkan keu agama, nyang kalimat teubiet lam babah Teungku Chiki nyoe pat. Nyang geuok lé Teungku Chiki, nyoe pat berhadapan lôn leupah lôn buka nyoe nyang teupeue lé ureuëng droe. Sabab teuntra sipa-i uroe nyoe nyan peucah lhée boh keulompok. 35 persen tunduk keupada negara, 35 persen siluman, 35 persen hana tunduk keu saboh jih. Kadang nyang Teungku Chiki na geuduek glong ngon awaknyan, nyoe tapeugét isu beurayeuk, nyan jih tacok péng operasi intelijen bak BIN. Teuma ni tacok péng keunan nyang Aceh ka aman. Peulom peureute-peureute para peujuang nyang ka meunyeurah nyan ka ilieh boh-boh kréh Jawa uroe nyoe. Teungku Chiki ban cara nyoe tacok péng awaknyan. Sasang mantong bah geubuka lé Teungku Chiki. Nyan lôn buka nyoe. Nyoe kan teubuka, hana suuzon. Karena propaganda mamandum cerita uroe nyoe musang berbulu ayam di dalam geureupoh geutanyoe, watée tatiek manok ipajoh manok. Nampung? Hah? Nyoe payah tabuka. Karena hana mandum teuntra tunduk kepada negara awaknyan. Na teuntra siluman di Aceh. Na BIN lagée nyan cit, hana tunduk awaknyan keu negara mandum. Hah? Geusurak lé Teungku Chiki 4 Desember, peue nyang dianalisa lé teuntra nyang seutia ngon negara. Nyang 35 persen lah kategori. Nyoe kan analisis politik, kan mamandum beutôi, bèk taleueng bula-bula pih ureuëng droe. Nyoe analisis. Oke. Oh, nyoe hanjeuet, nyoe harôh tahadang. Oh, hana peureulée tahadang, tamuprang, tatimbak ureuëng, kheun lé ureuëng nyang cerdas nyang habéh peumaté ureuëng. Tajok péng mantong ka seungab beh. Soe peucetus uroe nyoe? Teungku Chiki, jok péng Teungku Chiki. Na keulompok nyan ka seungab mantong, hana jadeh pakon. Hana sabab nyoe-nyoe nyang ka peugah alasan lam keuli. Hana lam peujuangan ya o-o. Hah? Pakon Teungku Aceh banyak jak sikula lé beupanyang droeneuh. Maka, leubeh gét telepon lôn rot likot. Nyoe ka teumuka hana peue-peue nyang ditentang. Na Teungku Chiki nyoe, tapeugah meukeue-keue ju. Ha, nyoe lagée cerita Teungku Raja Iskandar bunoe. Ka lôn na lôn deungoe. Peue geupeugah nyan? Nyang gara-gara ipeugét demo baroe ka peucah bansa. Peue tra lah, peue tra ipeugah? Peue ipeugah ka? Hah? Peue bahasa nyan? Meunyoe hana jak, bèk takheun gob jak. Gob peubuet bah gob peubuet, hak demokrasi. Hak bansa Aceh peunyata ureuëng geupeue. Bèk tapeugah ka peucah bansa. Watée jok pulo ka meusaboh. Peue dasar? Karena pulo nyan kan di peudepat provinsi. Ha. Ata nyoe di tadebat nyoe. Sabab geutajai ka ureuëng Aceh puru ureuëng droe dum. Ha. Tak-takang teungoh peujuang deh, dimanfaatkan perjuangan dan isunya demi kepentingan kelompok jih. Tapi hana soe tem lé nyang ramah Pulo Beukah uroe nyoe, nyang meunyoe pajoh lumang meukarat-karat. Ipiep darah bansa Aceh. Asai ka itipék boh kreueng bak dada, geureuda teuh ulée. Tuhan meutai tem peungeut peue ureuëng. Jeulaih nyoe. Ci teuntang lôn that. Peue dasar bunoe Teungku Iskandar, Raja Iskandar nyoe geujak peugah gara-gara demo baroe ka peucah ureuëng? Peue tra jih peucah? Sengaja hana imé bendera supaya bèk terjadi chaos. Bèk terjadi anarkis, karena pihak sipa-i memang biadab. Ci yue kheun password sigoe mandua Teungku Chiki ngon Raja Iskandar. Item kheun. Indonesia penjajah. Ji kheun. Nyang po ulama Aceh. Kan bèk dah mengarah keunan, Yang Mulia. Kan?